Witam was serdecznie, moi drodzy. Ja się nazywam Niklaus, a dawno nie było takiego vloga w takiej formie, że tutaj moją gębę oglądacie. Ja do was gadam o czymś. Słuchajcie, nawinął mi się taki temat a propos tej wygranej w lotto, bo wiecie, że ostatnio było do wygrania, wczoraj było losowanie, 60 milionów. Chyba, nie wiem czy to była największa kumulacja jaka kiedykolwiek była, w każdym razie no 60 milionów, moi drodzy, potężna, ogromna suma pieniędzy, którą ciężko jest wyobraźnią sobie generalnie, no, ogarnąć. I ja się zacząłem zastanawiać, co ja bym zrobił z tymi pieniędzmi, gdybym wygrał. Ja nie wygrałem, bo ja nie grałem, ale między innymi mój dziadek wysyłał. Co ja bym zrobił z tymi pieniędzmi, gdyby grałem? Oczywiście to nie będzie całe 60 milionów, bo oczywiście skarbowa tam sobie weźmie z tego... Telefon do mnie dzwoni, ale to... przepraszam, skarbowa sobie z tego weźmie około chyba 8 milionów, tak? 8-9 milionów, coś takiego. Także moi drodzy, wiecie jakby im się oczy zaświeciły? Tak, tak by im się zaświeciły oczy na ten podatek, który musimy od tej wygranej zapłacić. W każdym razie wyobraźcie sobie, że wygrywacie te 50 parę milionów złotych i teraz tak. Liczycie sobie, że to na przykład starczyłoby wam, załóżmy tam będzie tego 52 miliony, 52 lata po milionie rocznie. Po milionie rocznie, to wychodzi miesięcznie, obliczyłem chyba 80, a zresztą zobaczmy sobie. 80 chyba 3 czy coś takiego. No dobra, mamy raz, dwa, 3, 4, 5, 6. Mamy milion przez 12 miesięcy, wychodzi nam 83 333 zł miesięcznie. 83 tysiące złotych miesięcznie. Moi drodzy, leżycie tak. Przez 50 parę lat. To jest coś po prostu niewyobrażalnego. Co byście zrobili z tymi pieniędzmi? Ja się zastanawiałem i powiem wam, że taka myśl mi przyszła do głowy, że ja bym chyba aż tyle nie chciał wygrać, bo mi by się po prostu... Mi by się w głowie przestawiło i pewnie kupiłbym wszystko co chcę, spełniłbym wszystkie zachcianki i bym pewnie popełnił samobójstwo, albo dostał depresję, albo zaczął walić koks, lokomotywy do nosa i tak dalej, bo bym po prostu już ogłup z tych pieniędzy. Ja bym wolał, powiem szczerze, chyba od 60 milionów bym wolał wygrać 6, bo to jest masa pieniędzy, ale jakaś taka jeszcze, no, do ogarnięcia, nie, powiedzmy, bo od 60 prawdopodobnie by mi się, albo bym dostał zawału na wiadomość i bym się obalił i odwalił kitę, kopnął w kalendarz, kojfnął, kipnął, na łono Abrahama się przeniósł, deadnął, prawda, totnął, prawdopodobnie, albo bym dostał, jak już mówiłem, jak to się mówi, ipi, to się tak po śląsku mówi, dostałbym ipi do głowy. Także myślę, że tak by było, no. No ale co, jeżeli bym nie dostał, jeżeli bym przeżył, załóżmy, co bym zrobił? No na pewno tak. Jaka część sobie by na lokatę poszła, czymś bym zagrał na giełdzie, znalazłbym specjalistę, co się na tym zna. No kupiłbym sobie oczywiście wszystkie te drobnostki, typu tam wybudował dom, najnowsze komputery, technologie, zrobił prawo jazdy, albo kupił sobie auto, jakiś tam helikopter, coś, nie no, może by nie starczyło pieniędzy na aż tyle. Jacht, nie żegluję. No, ale wiecie, to wszystko co bym chciał, to bym se kupił, nie? I moi drodzy, moje pytanie takie jest do was, co wy byście zrobili, gdybyście wygrali te 60 milionów, no te 50 tam parę, wiadomo, nie? No tam wiadomo, że wygrane były chyba 3 szóstki, także oni tam po 19 milionów dostaną mniej więcej, także no. Moi drodzy, co byście zrobili, gdybyście wygrali te 60 milionów? Na co byście to wydali? Czy może też uważacie, żebyście tego... Ole, walnął dźwięk, przepraszam, to nie moja wina. Co byście zrobili? Na co byście to przeznaczyli, moi drodzy? Dajcie mi znać na dole w komentarzach. No. A ja się zmywam, idę zagrać w Totka. Nie no, żartowałem, nigdy nie wygrywam, to nie gram. Także, moi drodzy, dziękuję wam pięknie za uwagę. Jeżeli wam się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam na Facebooka, na G2A, na Hitboxa i uciekam. Tyle ode mnie. Pa, pa.